nilitum na hang idiat nang ko kathela pul ho chuke dang tang achiklota December inko racing ko rehini maloksa hala litsong rong phara ke haya tu isi ka che song japon lo VGR along lepen eviction nangji po bangela ke nilitum APHLC tum si lage ka che song pa prang lo mute che song bom ta la BJP tum eviction bang claim klede isi alam bang ke election ka pedo la pen voter list ka selam arula bang ta selam nai puta paragraph 2 paragraph 7 6 schedule ateng ben selam nai puta high court pen anta order 1 lo setala BJP kacherai Karbenglong Autonomous Council tum claim klede ning ciklojon trok among claim nai pusita non ke ciklo bang pu pedet lo aning kan sening trok sita selam lede la sini tum theklong lo je la council kacherai atum MLA la pen MP atum pan an BJP pen ki thur atum pan an ke hai tum pan an election along paperem et etik ke ake mea kam e claim kelo VGR along le pen da eviction selo la pen paragraph 2 paragraph 7 pen election ka pedo la pen voter list ka selam dia aron ta lang litum selam lelo lanchot ka lelang do olang non ne pu et edet po alang litum selam lelo la BJP tu nge a problem bangke la election hut hello ke claim nahi pen election hut ke claim pe me unjia phansi non da chi sik nahi rat atum phanang pidun o amat me ka pe kai muni ka pe chi la son abang ke la ke claim nang ni kusini litum abang ke APHLC pen ke uver ange arni sihata bangenia munit pithi lo hem me ke lo tuliram rong hanga hem mata alang litum lit song atum ka che song pen a jok si tuliram rong hang ahem ta me ke chok la potsi non ako thom kep arni nang dun thu pet nang ji pule lo rat atum ko pisi ki pujima rat atum ki punang ji ke ilitum ke thanai ke vote ki pio hot BJP phan pi pe de nang ji po lo ke thanai lage an ke non la litsong to mangi BJP birudhe ke nitum ningje je posi pu CM birudhe ta ningje je nitum ka ningje je ke tuliram rong hang birudhe chota na posi ning kipu ante lage akama velu sono bangke itunge democratic along death pina itunge arona teng besis claim nai ke chitu ke that nai akam gali non rat atum phan thom kever ni hang thu ole po ako kona ne ponamat ako pachi thu pe that thu arni sihet ke bangheni bengali nut la pen ke linus phangcho si thi chot lo non ako thi thu yilang meni me ke thu yilang meni rat atum phan karju pula tangte rat atum phan arjune rat tumai ke thanang puti ne tunge than bom lo APHLC pen election hu si claim nangi pusi ne tunge pu bom lo la non alang litum kamatha bangke election hut kali po kama bangla command tu ne bang election hut ke BJP to man pe hai bom na pusi alang litum ke thai lo non la pen la ke claim along si BJP to man ka pe hai ya fansi APHLC bangke pi phuk dak nai pusi alang litum ke claim lo la sela APHLC mune to ban hang pon variety la pu ange litsong APHLC munit kali de ange APHLC munit phan si alang litum ke hang pon BJP munit phan li hang pon da kali la pu a party kapi phuk ji phan nong se claim lo la ke rat atum la chini nang yi la si la non thom kep arni rat atum akapre rat tum papidun nang BJP tum papidun nang ni tum la khang nun de ba ning ke hang pon de abinong ke ni tum hala alang litum banda chuning ri lo
BJP long ke do Congress long ke do CPIM long ke do ba KSA tu masa choning ri lo hala da ke du nang nelu pusi seta lang litum apu thak ke nil tum jakong ave he APHLC tu si APHLC a member APHLC long ke do mo de tum apu thak ke ni tum jakong do jakong ta do la pen ni tum alang litum han ke rai nang ji ta ni tum a duty do la ke la si ni tum ke rai pen si alang litum man choning ri lo APHLC long ke do an la pen APHLC tum che pe hai ra council ta cherai tip nang ji pu ke puatum aning ke hangatum la pen MLA ta cherai tip nang ji MP ta cherai tip nang ji pu aning ke hangatum anke la litsong atum APHLC munit atum kalidet hadake do atum anke la litsong long kang ni prong atum anta APHLC munit kali sai selo arlo pen ke la pot alang litum along kidun ke chok chelu pusi neli APHLC president hisap pen ipu mo nili panang koi yime me nili yong si ningye yedet alang litum rada tu pan nili pere redet lote nili panang koi yime ne chupen jai ka thar ta pe por lo do joy po ko nang pu tu yime ne jo batai nili do don joy ke chen ko ke ha kisi ke pudun la pen na jok linus phangcho ta thi nang kok lo aja tum pu yime ne ba pu o tum do yime ne ye ka che song e nut bang he ni ka pran dam nang kok lo pu yime ne cheka hala ke dam ju ya family tum si kachini kon ki sung mahalang alang ditu inut amonet apran dam ju ili tum pereng tu un e hala asumar bang ke thom do episode hemar lu me ke jang ya thai palengan dawe alang litum ang a hemar pong ta cek ban jika par pong chot kang samsu kali mat lo ke rap dun ponon la si la son chini FC non ni li le ye chot kali haro krisir kebra in koi rahini aninkan non violent direct action hot congress tu ning samjin pen do nang pu procession do nang chesong nang pu Mahatma Gandhi pulo amat ka chesong hot munit ka pichi ka do we ke klem bom ka pang bob ka do we Gandhi aning chilo Mahatma Gandhi ko mar phan se aning thi British government phan aning thi ka lihala sohut aning thi Congress amune to phan se aning thi Congress to amune to phan aning thi si laputang de ni ji pithi lot ji pusi alang li hunger strike do hala so Congress to miru de non ta neli ke Mahatma Gandhi ange neli thanda le dunde sitan neli ko pulo aku ci pichi dun bom nang nelu em me ci kay dun bom nang nelu la pen ing sam jin ben si ilitung claim nang la pen ke claim nang rada phan kar juji puke la ke keri su akar bar le rada phan pon ruji po phan rada phan kar juji pukali lage rada tum phan pon ruji be APHLC munir phan pon ruji po phan si rada phan kar juji puchadana karju ji te harong dab da arju dam tamele la pen karju ji akam da we lage ili tum se chini lu rada tum da chini lu election ho si BJP apan perem nang ji la helu karju ji akam thang da we lu ili si ke than nang rat dum ban lage ako APHLC ke lalok si ke than la pen ako mo pen neli pu bom la di non ka che ap ka che pithi alam ta doji minute pu athema salfa tum ta nilitum APHLC long wang we si litsong long si gedam ante lata aku sulfatu lagi Assam government si nang toy anta lagi ni chini lagi Assam government si nang toy lagi non election hut karbi to man kapiti hili pen ke ton ra pa phiri je phan se lai ke klem hala ke wang abilong dengan ni chini ke ni meeting da dun bom lo alang litum long pio pon ni long nang ching ki ke de alang litum ni long nang ching ki ke ha nut ka prega long se dam ha chin ki ke pin lang long se dam lage Assam government tum lu lage ke claim karbiang long pachi huri ra pachi pichi nang ko phan lu lage la si cheri dun tu nang le tu la pen hala salfa chat kali anut ka prek aprang habit ke do tu la pen tuning malom heta police atum karbiatum man habit ke toy to ako do tu bang paroi si bak do hala tum han ta non bewahar ta the ende ta the hala tum man ta
aru hili peng pace up to yapan aku hala karbiatum arong adon pen ningkan in koi thom keva pran ningkan si keva pran hili pon do police tum hili pon il tum license ke do hili hala hui government du be pon nang choi thu the de hala ke kin nam hili ke ante non ke a license bang non ke hinudak lu mene hinudak sita hili ke itum sigina ande aki joy ke pilo hal tung ye pon nang choi thu non pu pe pon nang choi thu the de nang choi thu the ante la ke hala ar lu ke do pachik krong po hili Karbia Tompan, tribal Tompan, pachi up ye Pansela ke Assam government se claim lagi. Lasi, non ta nili pulo la hile ke pon ana Tompan, a license ke do tum nang li tum lo piseran non disia pan, nili disia pan punam edlo. La pen nili tum bangel lo tapi edlo disia lo. A hile na chewoi tu ye pan. Nang li tum jehang seran non pupete lagi hala sulfa tum hana meja tum hana me lai hue hile pipo. Karbia tumpan tribal tumpan kapeci up kapeci piti account claim pula ke la thik the thang gali hala ke che tumpan da lai huya hille pita the ke che tum da ili tumpan pe up ta thek lage la tum claim ji lage Assam government tu la pen ke NG ke la arlo ke dora non ka surrender ta tumpan si NG lage la si nili mathalo ili ki thinang dai ji akam ave bang Ningye uji pa alam duk pulatan te aku ningye tuji. Separate hill state ke hang hut. In nut aprandam di. APHLC tum ke Japon bang captain sang ma ke Japon. In nut aprandam di. Apran kapet dam ya kau halah tum claim kli. Lapen APH or separate hill state long lock lo. Long lock pen captain sang ma pilo pu. Ne gula phul epak pen si ne separate state one that le gola phule pakke APHLC tu symbol la la bang so APHLC anoksa la so gola phul ke la si gola phule pak pen ne ning exam jin pen munit apran dam de pin pen gola phule pak pen ne hemprek one that le bukan ning ye captain sangma la son si ilitum ke claim ya fancy APHLC ke kachisik la si nonta hala ko mani tang ho in litsong rong par tang ho henten atum bang kache chok kache pithi aning hang o hala to mangke hala tum long tu nang ni pulu aku hala tum ge che pichok che pithi sita bang government of the arrest re arni si hemme ke erlo tuliram rong hang heman da me ke lo bang hini mune thilo ko mani phan arrest lo mante sem litsong rong par tum si ka kijapon lo gente alang li to man arrest lo ma arrest re laki ka arrest ji kali nangin dun tum phana lak throk poisa pigi pusi poisa si ron thu konan ni pir theson ar yulong loma nehem nang ni ke chok lo pot ko nang phan lak throk poisa nang pi pu nan ni lam duma balak thom nang pi pu konan ni duma la le anke la ke thek lor lo ko pi posi poisa pi ro la ke BJP program lage la litsong tu mi claim ke lage BJP program BJP tum se ke toy lage non det kalilo ju arboretum long meeting long ta ju liram long hang me thang ma si pu lo kente hala suata litsong sum si Japon ju liram long hang pu vek lo ni lita do hala so meeting lo la suga pa ji strong ke ni si ke claim ni si poisa ta pi dun pu tu liram long hang pu ma pu pente 2021 aning kan bola nane 22 aning kan ro MP election of France non ta MLE election nang lelo la sige kaselam lelo lagi na posi karbi ke doa na tum inglong arat ke doa na tum chere nang yi ar koi ke thom arni hotel hempi along dag dipu meeting dolo ni tum APHLC tum executive meeting extended executive meeting dolo hala sota chipu etlo la pen ni tum la meeting a proceeding ta ron etlo kadwe phanta chipu etlo je akaprek a party a political party la pen akaprek a song atum ke Japon a procession a may kache song jat pen name la ke itum APHLC tum ke dunang ni pupu etlo la pen haladak ang tonga ke hai ta do tingwai sar si hela ke resolution ta ke enlo tingwai sar lo la ke do lo meeting ha sor ni munit do
ang tong la ke hai ta dulu non ang tong hala daki dun tu dia damang ni tum tamang hu hak lo la si labang ge ni litum itu ba constitution article 6 along sila ke tok du apre ka party along dunang ni palam ke article 6 along la si ni tum labang ma tha tu po Tentang cuma sarna i. ja ko dun dia ko ching wa no jong hele nan hele dun ji pu sita president pen kar ke tok pen permission and ete dunang ni pu sini litum perai at lo so la pu ye dun ji sita ulo